Kedamtang Paipai niphai 22 arni ingdeng 27 Karbi Anglong District Bengali amahang kethek arni ketalon amei along Assam Bengali Samaj Youth Students Federation amaiphu Dipak Dey kaningje aputhak nelitum kedamtang Paipai niphai 25 arni Arboretum cum Craft Center, Diphu along longri cheraikom amei atum pen pherangke amei kangni pon ahut Assam Bengali Samaj Youth Students Federation amaiphu Dipak Dey nithom angbong Karbi arat aphan diya chohangvek nangji pusi pachini pon. Bonta pini an nithom chokdet aphi ta Dipak Dey abang Karbi arat aphan diya kachohanghedet ajok puthot Paipai niphai 28 arni Diphu arongsopi aban bus stand along ABSYF amaiphu Dipak Dey amephi ke-ai pon nangkoklo. Puthot nipho angbong diya kachohangji aphan apor piponlo. Jongsi apor arni kipipon ateng pen diya nangchohanghe pulote Karbi Anglong, West Karbi Anglong along kachesong amede akar pakar pon nangkokpo. Lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ke BJP asong puvoiphit sitame inut Karbi pu pen ajoksi nelitum kachesong kedeng pon tangte BJP aparty along BJP IT cell lapen BJP asong along keklem kedam kethe kiding atum kopi apotsi ingkang samrilo puta longri cheraikom amei atum pen lamthe karju padopon. Longka asor aphan phasi, alangli abang amen ke Dipak Dey pulo, alangli Karbi Anglong pen atomon alongle pen thangnat kacherap lok ave abang phusi, ilitum Karbi aphan mate Sixth Schedule Autonomous Council a CEM aphan jumimi jununo alangli pini an kipu lapuson dolo, lasi lake langdamlo putangte, lake CEM kehai aphan chot lake kipu kalilo, alangli ke Karbi aphan langrop si lapuson jumimi jununo kipu dokoklo. Lapen ladak alangli kachini sime, ladak ke Sixth Schedule angkang, Sixth Schedule angkanglo putangte dak ke tribal area lo, tribal area lo putangte dak ke patta puno ajat puno inglong aso aphan lo, inglong aso aphan si lake specially reserve lo. Tangte alangli kopuson si ladak inglong angkang, Sixth Schedule area along kehang hailo. Ilitum ke konane West Bengal, konane Kolkata along hang amde ke. Mane hangdam ma, hang amde mati. Tangte alangli kona rights kelong si ladak along, alangli nahang haidetlo. Bengali Samaj haladak Howraghat along committee abang kipudam abang tung ke nanglitum lapuson anti Karbi, anti Karbi force, anti Karbi agent aphan kopuson si nanglitum kehang hailo. Mate nanglitum ta ladak along kacherap dokok ma. Lasi ladak ke Dipak Dey det le ladak along ke Karbi arat aphan diya chohang nangji kali. Haladak along Bengali Samaj pu asong setame Karbi atum aphan diya chohangvek nangpo. Lapen la Karbi aphan jongsi diya chohanghelo pulo putangte kevangji lang ani abang ke alanglitum aphan kangsai papasodakpo. Nelitum ahin meklar dak alamthe lo. Lapen lapuson asong anti Karbi, anti Sixth Schedule, anti Constitution asong aphan ke ladak Karbi Anglong pen boycott nangji lapen nahok le mei meeting do pulo nelitum ahin me free dun daki. Labangso asong kali. Ladak Karbi Anglong along kevang a-Bengali akhei atum beha aphansi kevang pulote beha klemvet noi. Bonta lake politics nangpathuri. Jongsi politics si nangpathuji pulote Karbi Anglong pen dam-et noi pusi hamphang asong pen kehang padopon. Chin pen Dipak Dey aphan itum pachinilo, nini laphan apor piji. Nini angbong jongsi alang lam klardak nangpipe pulote nelitum ersen prungset pen dak nelitum chesongji. Lasi Dipak Dey aphan ako ne pachinithulo, nini nelitum apor piji, la nini apor pen kipi pen jongsi alang thang statement ave pulote nelitum dak Karbi Anglong East West a-Karbi nelitum chesongsi alang konat ma kedo nelitum ridamsi alangphan dak Diphu vansi alangphan parkum lunsi nelitum sapji. Ilitum dak Karbi Anglong CEM aphan kipu, pasun tuk ta un, parlukrak ta un pu. Konat odhikar pensi la nangpulong poplo. Dak pasunji pasunse ke itum Karbi atumsi pasunji pasunse ta itumji dak ke. La konat ne abongoli, konat ne angtang pen kevangsi dak la CEM aphan me haino no nangpu. Me haino ingtonji ingtonji ta itumsi dak nelitum chepari, chepari re ta itumsi puji. La Bengali atum, non pudam nangkoklo athema Bengali pensi laso alam nangkeklang mati. La Bengali atum dak beha bepar choklem aphansi vang ke. Kopi kam lo itum dak inglong aso alongle phelang nangkechi abang nanglitum ke nangkehang hai ke. Konat himot lo nanglitum lo. Lasi alanglitum aphan klardak pen Bengali akhei abang pudam nanglitum dak beha bepar aphansi klem aphansi vanglo apot nelitum adim aklong chaklo. Jongsi nanglitum dak beha bepar klem ingtungde, politics si klem ingtungde dak pen damoi. Damo. Nanglitum West Bengal damo, ladak pen dak dori. News report, KTV News.